मेरा दिल तू मेरी जान Oh, I love you, Daddy. तू मासूम तू शैतान But love you, Daddy. तू मेरा दिल तू मेरी जान I love you my daddy. रजामung wngkha Indian Idol 3 ni winner Prasant Tamang tai bini Bwsajwk golikhe rwchapmani pathani rwchapmung tabuk social media o Indian Idol 3 ni winner Prasant Tamang langma chongmani pore o naithok swsano yakari thamani pore o mangpli rok kasaro phaikha belai no kaisa kha khamani mangpli ani bwskango ang tubi photoka ani haite kaisa video norok to joto no saimana थांनाय 11 जानुवारि 2026 नि सालमारि दिनाव प्रशांत तामां हार्ट अटैक ओंगै दिल्लीआव बिनि लांमा चमानि खबर दोनो रंजतनो खोनाय माबाय खेना ताय नुबो नुबाय खेना अ मांगप्लि गासे फेमिलि परे गोबांमा बरंनि बोखावनो खा थैजक जे खरकजा जानिमानि सिंगार ताय खरकजा एक्टर अ नाटक संसारनो याकरि थाका Prasant Tamang Indian Idol 3 ni winner tai bini paithakni nairwmungo bono lukurok paithakni nairwmung nairwkha Siliguri o niya bini paithakni nairwmung wngkha tai lukurok bono hamjaknai rok bono paithakni nairwmung nairwkha tai chwng jotono khoroksa kaisa kaham rwchapmung kwrwng janimani khoroksa singer tai actor no chwngbo kwmannani nangkha hwnkhe o mangpli kasai phaikhe nongni bwskango tai belai no kha khamani kaisa mangpli hwnkhe paithago amsa kok sawi ani video no ma pari sinai tai norok ani video no jodi no chajakhai like subscribe share khai di muti haite bo kotal kotal video rok manani bagwi।